Okay, so hari ni kita nak tengok chapter yang baru iaitu chapter 6. So for chapter 6 is a discrete probability distribution. So dia basically masih lagi dalam statistik and dia masih lagi dalam kaitan dengan probability. Dalam subtopik ataupun dalam topik 6 kita akan ada 3 subtopik which are introduction, binomial distribution and Poisson distribution. Okay, so untuk hari ni kita nak tengok 6.1 iaitu introduction kepada probability distribution ataupun lebih kepada random variable. So basically apa itu random variable? So random variable ni adalah a variable whose value depends on the outcome of a random experiment. Jadi dia adalah satu nilai lah, okay, adalah value berdasarkan outcome of a random experiment. Sebagai contoh macam yang kita main minggu dalam kelas tu, so basically itu adalah satu eksperimen. Di mana kita melakukan eksperimen, kita baling dadu 2 kali. Then outcomes tu adalah nilai yang kita dapat lah. Contohnya kita dapat nombor genap ataupun nombor ganjil ataupun nombor 5, 6, 7, 8, itu semuanya adalah outcome. Jadi outcomes ni dia adalah bila dia ada nilai, itu kita panggil sebagai variable ataupun random variable. So dalam random variable ni dia akan terbahagi kepada 2 bahagian. Yang pertama adalah discrete random variable. Dan yang kedua adalah kita panggil sebagai continuous random variable. So untuk untuk topik 6 ni kita akan fokus more kepada discrete random variable. Sebab tu nama tajuk kita adalah discrete probability distribution. Okay, tapi you kena tahu jugalah sedikit berkaitan dengan continuous random variable. So apa itu discrete and apa itu continuous? So a discrete random variable ni dia adalah random variable. Dia adalah hasil daripada eksperimen. Tapi dia punya nilai tu kita assume dia adalah countable values ataupun kepada whole number. Maksudnya dia boleh dikira. Sebagai contoh macam the number of student. So number of student ni kita boleh kira lah 1, 2, 3, 4, 5 ataupun number of car. So number of car kita boleh kira lah 1, 2, 3. The number of accident in a year pun sama, dia adalah discrete random variable. So yang paling obvious adalah dia punya nilai tu dia adalah whole number. So whole number ni 1, 2, 3 lah dan seterusnya. So itu yang kita panggil sebagai discrete random variable. Contoh dia number of orang lah, people ataupun number of car ataupun number benda yang kita boleh kira menggunakan whole number. Yang kedua adalah continuous. So apa itu continuous? So continuous ni adalah a random variable that assume any value contained in one or more interval is called a continuous random variable. So dia adalah value yang lebih one or more interval. Maksudnya dekat sini
Dia bukannya 1, 2, 3 sahaja, tetapi kita boleh ambil contohnya daripada 1. So dia boleh ambil 1.1, dia boleh ambil 1.2, dia boleh ambil 1.3 dan sebagainya. Contohnya macam the weight of a student. So berat kan, berat kita tak semestinya 20 kilo, 30, tapi dia boleh jadi 20.5 kilo, 31.8 kilo. So itu adalah berat. Yang kedua, time. So masa ni biasanya adalah continuous lah. Sebab dia ada minit dengan saat kan. Contoh macam 3.2 minit, 3.5 minit. Dan height pun adalah contoh continuous random variable. Kalau ketinggian kita ada berapa? 30.3 cm, 180.2 cm. So itu adalah contoh-contoh continuous random variable. So dia, kita boleh kata dia ada one or more interval. Okay, next kita tengok example. So indicate which of the following random variables are continuous or discrete. So the life of a battery. So battery punya life lah. So ini mungkin kita boleh rujuk kepada bateri telefon. So kalau bateri telefon kita boleh kata adalah continuous lah sebab dia boleh 0.5% kan. So ni adalah continuous. The number of new accounts open at the bank during a certain month. So dia nak number of new account. So number of new account ni adalah discrete. Sebab kita tak adalah kita ada account 1/2 account. Tak ada. Dia mesti satu account, 2 account, 3 account, 5 account dan sebagainya. And then C, the time taken to run a marathon. So time ni biasanya adalah continuous. Price, so price pun sama, kita ada RM1.50, RM2.80. So dia adalah continuous. Yang ke E adalah the total weight of fish caught on a fishing trip. So total weight continuous. Okay, berat biasanya adalah continuous. The number of student in a school. So number of student, number orang dia adalah discrete. The time spent by student in answering a question. So yang ni pun adalah continuous. So kalau masa tu biasanya adalah continuous. Height pun adalah continuous. The number of room. So number of room pun adalah discrete. Sebab number of room biasanya 1 room, 2 room, 3 room dan sebagainya. Okay. Itu adalah contoh apa itu continuous and discrete. So you kena fahamlah sedikit apa itu continuous and apa itu discrete random variable. Sekarang barulah kita masuk kepada probability distribution sebab kita punya topik adalah discrete probability distribution. So apa itu discrete distribution and apa beza dia dengan random variable? So basically dia adalah benda yang samalah. Cumanya probability distribution ni kita akan tengok dalam bentuk probability. Okay. And biasanya untuk discrete kita akan tulis ataupun kita akan panggil dia sebagai probability distribution function ataupun PDF. The probability distribution is usually denoted by probability of X is equal to X. Ataupun kita boleh baca sebagai the probability when a random variable X is X. Maksudnya kalau kita ada probability of X is equal to 1, dan kita boleh katalah the probability when a random variable X is equal to 1.
So kalau you perasan kita punya simbol ni dia ada dua X. Satu X besar, satu X kecil. And dua-dua ni membawa maksud yang berlainan. Yang besar tu dia adalah random variable. Okay? Ataupun kita panggil sebagai event lah. Contohnya macam the sum of the score on the two dice. So X besar tu dia adalah kita punya event. So macam kita baling dadu tu kan, kita buat eksperimen, kita baling dadu. So dia punya random variable ataupun dia punya event adalah the sum of the two dice. So kita nak tengok hasil tambah dua dice tu. And then X yang kecil tu adalah value yang X boleh ambil. Okay. Sebagai contoh, kalau kita tengok kan, dia punya eksperimen dia adalah sum of two dice. So kalau sum of two dice, kita boleh consider kita akan start dengan 2 kan. Okay. Ataupun kita boleh ambil 3, 4 dan sebagainya. Okay, so X kecil tu adalah nilai yang boleh diambil oleh X. So kalau dalam penulisan nanti kamu buatlah yang X tu besar sikit, yang X kecil tu kecil sikit. Okay, sebab dia adalah dua benda yang berbeza. Okay, so disebabkan distribution ni adalah probability, jadi dia ada karakteristik lah ataupun dia punya properties. Yang pertama adalah you punya probability of X sama dengan X, dia mesti daripada 0 sampai 1. So probability ni tak boleh lebih daripada 1. Jadi range ataupun nilai yang boleh ada hanyalah daripada 0 sampai 1 sahaja. Tapi dia nilai probability bukan nilai X ni. Nilai X ni boleh jadi apa-apa pun. Boleh jadi 100, boleh jadi berapa? 30 dan sebagainya. Tapi nilai dia mesti 0 sampai 1. Okay? Sebab biasanya kita akan tulis macam ni lah. Probability of X katalah sama dengan berapa? 2. Adalah bersamaan dengan 0.5. Contoh. Okay? So ini adalah dia punya probability lah. Sebab tu dia tak boleh lebih daripada 1 and dia tak boleh kurang daripada 0. Tapi yang ni dia bukannya probability, ini adalah nilai X tu, nilai X besar. Okay, yang kedua adalah total probability mesti sama dengan 1. So yang ini memang kita belajarlah hasil tambah semua probability mesti sama dengan 1. Okay, tapi kita bukan tambahkan yang X kita tambahkan dia punya probability. So, kita tambahkan yang ini. Inilah. Bukan tambahkan yang X ni. X tu dia boleh nilai apa-apa pun. Okay, next kita nak tengok contoh probability ataupun contoh probability distribution. A fair die is thrown and the number on the die is the random variable X. Okay, sekarang ni kita punya X adalah number on the die. Ataupun nombor dekat dadu tu adalah dia punya X. So construct a probability distribution table. Okay, so macam mana kita nak? Kita nak table dia. Okay, so kalau kita baling dadu, okay, bila kita baling dadu, basically kita akan dapat beberapa nombor lah, 6 nombor kan. So kita ada probability of X sama dengan 1 dan sebagainya. Tapi macam mana kita nak lukis ataupun nak tulis dalam buku table?
kita boleh hmm, probability of X, let's say sama dengan macam ni ke? Okay, so kita buat yang dia punya row yang pertama ni adalah dia punya probability of X sama dengan X. Okay, so macam saya cakap X kecil ni dia adalah nilai berapa yang dia boleh ambil. So disebabkan dia adalah dadu, so dadu dia ada 6 nombor lah ataupun 6 outcome yang boleh ada. 1, 2, 3 dengan 4. So bawah ni kebiasaannya kita akan letak dia punya probability. Ataupun sini adalah X. So probability untuk X sama dengan 1 adalah 1/6. 2 pun 1/6, 3 pun 1/6, 1/6, 1/6. Okay. So macam mana saya nak tahu betul ataupun tidak saya punya table tu, kalau ditambahkan dia punya probability tu, dia mesti dapat total 1. Okay, so kalau ditambahkan 1/6 tambah 1/6 tambah 1/6 tambah 1/6 tambah 1/6 tambah 1/6, total dia mesti dapat 1. Sebab kan saya cakap dia punya probability ataupun total probability mesti 1 and dia punya nilai mesti daripada 0 sampai 1. Okay, so kalau kita tambahkan dia, inilah total total X mesti dia sama dengan 1. So betul lah saya punya table tu. Okay. So ingat yang bawah ni adalah probability, yang atas ni adalah dia punya nilai X. Okay, yang kedua lah, for the following probability distribution function, find the values of A. So yang ini, dia dah bagi dia punya probability tapi dalam bentuk variable. So maksudnya kalau X sama dengan 1, contoh X sama dengan 1, probability of X sama dengan 1 adalah bersamaan dengan A darabkan dengan 1. Okay, sama dengan A lah. So kalau X sama dengan 2, probability of X sama dengan 2, so A darabkan dengan 2. So dia akan jadi 2A. Kalau X sama dengan 3, so probability of X sama dengan 3, so A tu dia akan jadi 3. Okay, sama dengan 3A. And kalau X sama dengan 4, probability of X sama dengan 4, itu sama 2A darabkan dengan 4. So akan jadi 4. So kenapa, macam mana saya tahu dia punya X sama dengan 1, 2, 3 dan 4? Sebab dia bagi tahulah dekat sini, X adalah bersamaan dengan 1, 2, 3, 4. So macam mana cari values of A? So kita akan gunakan kita punya karakteristik ni. Di mana total probability of X sama dengan X mesti equal to 1. So total probability of X sama dengan X is equal to 1. So ini adalah nilai probability of X sama dengan X lah. So kita akan ada A tambahkan dengan 2A, tambahkan dengan 3A, tambahkan dengan 4A sama dengan 1. So kalau kita tambah 4, 7, 7 tambah 3, 10, 10A sama dengan 1. So A adalah bersamaan dengan 1/10. Okay, next example. So example ni dia tak ada dalam nota. Sebab tu dia tulis new. Saya minta untuk semua orang salin lah. Okay. Sebab example dalam nota tu agak sikit. Jadi saya tambah 2 example.
berkaitan dengan probability distribution function. So the question is, show that fx sama dengan x squared over 55 for x sama dengan 1, 2, 3, 4 dengan 5 is a probability distribution function of a discrete random variable of x. Okay, so this will show yang fx ni adalah probability distribution function. So macam mana kita nak show yang dia adalah probability distribution function? So kalau you tengok, kita punya probability distribution function ni dia mesti equal to 1. Dia mesti equal to 1. So kalau kita berjaya showkan yang bila kita tambahkan benda ni equal to 1, maka dia adalah probability distribution function. Okay. So macam mana nak buat? So you kena tengoklah, you kena tambahkan semua. Total probability of x must be equal to x, dia mesti sama dengan 1. Okay. Tapi kita tak show lagi dia sama dengan 1. So macam mana kita nak buat? So kita kena tambahlah kita punya function ni. So maksudnya total fx adalah bersamaan dengan 1. So macam mana? Kita ganti je 1 dengan kita buat macam ni tadi, sama dengan ni. So kalau x1 kita masukkan saja 1. So katalah 1 kan, so dia akan jadi 1 kuasa 2 per 55 tambah 2 kuasa 2 over 55 tambah 3 kuasa 2 per 55 tambah 4 kuasa 2 per 55 tambah 5 kuasa 2 per 55. And then you tekanlah calculator. So kalau dapat 1 maka dia adalah probability distribution function. Tapi kalau dia bukan 1 maksudnya dia bukan probability distribution function. So kalau you tekan ni dia memang kita akan dapat 1 lah. Okay. So kita kena buat conclusion. Therefore fx is a probability distribution function of a random variable x. Okay. Okay, next. Dia kata hence find. So find apa? So soalan dia kat bawah. Find the probability of x sama dengan 3. So macam mana kita nak cari x sama dengan 3? So you kena faham probability of x sama dengan 3 adalah bersamaan dengan f3. So kat sini kan, so x dia sama dengan 3 lah. So gantikan sahaja 3 kuasa 2 per 55. Okay, yang kedua adalah Px sama dengan 3. Px greater than 3. Okay, so kalau you tengok kita punya distribution ni kita ada 1, 2, 3, 4, 5 kan. So kalau x greater than 3, so maksudnya dia nak lebih besar daripada 3 kan. So maksudnya dia nak 4 dengan 5 sahaja. So ni bersamaan dengan x sama dengan 4 tambah dengan probability of x sama dengan 5. Okay, so kita tak boleh nak ambil 3 sebab dia greater than, dia tak ada equal. Kalau dia ada equal baru kita ambil 3, 4, 5. Tapi sebab lebih besar daripada 3, so kita ambil 4 dengan 5 je lah. So x sama dengan 4 sama dengan 5 adalah f4 tambahkan dengan f5. So akan jadi 4 kuasa 2 bahagi dengan 55 tambah 5 kuasa 2 bahagi dengan 55.
Dan kita akan dapat jawapan dia 41/55. Okay. Okay, next. Px greater less than or equal to 3. So kalau kita tengok tadi x²/55. So kita ada 1. X sama dengan 1, 2, 3, 4, 5. So kalau X kurang daripada less than or equal to 3, so maksudnya kita nak ambil 1, 2 dengan 3. Okay, so X sama dengan 1 tambah X sama dengan 2 tambah X sama dengan 3. So kenapa kita ambil 3? Sebab dia ada equal lah. So sebab tu kita ambil 3. So ni bersamaan dengan F1 tambah F2 tambah dengan F. So masukkan je lah 1 kuasa 55 tambah 2 kuasa 2 55 tambah 3 kuasa 2 55. So akan dapat jawapan dia adalah bersamaan dengan 14/55. Okay, next. Probability X greater than 2 tapi kurang daripada 5. So kalau kita tengok X tadi sama dengan 1, 2, 3, 4, 5. So dia nak 2 sampai 5 tapi 2 ni tak termasuk kan. So kita akan ambil 3 sampai 5. Okay, so ni bersamaan dengan 3. X less than. So X sama dengan 3 tambah dengan X sama dengan 4 tambah dengan X sama dengan 5. Akan jadi 3 kuasa 2, 55 tambah 4 kuasa 2, 55 tambah 5 kuasa 2/55. So akan dapat jawapan dia sama dengan 10/11. Okay. Okay, next. 2 sampai 4. So ini lebih kurang sama je. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5 kan. So kalau 2 sampai 4 sebab dia ada equal. So 2 tu termasuk sampai 4. So ni bersamaan X sama dengan 2 tambah X sama dengan 3 tambah dengan X sama dengan 4. So masukkan je lah dalam kita punya function 2 kuasa 2, 3 kuasa 2 dengan 4 kuasa 2. So tekanlah kalkulator and dapat jawapan dia lebih kurang 29/50. Okay, setakat ni okay. Boleh bagi thumbs up tak? Okay, second example ni pun soalan ni tak ada dalam nota. Jadi boleh screenshot dulu dia punya soalan, nanti boleh letak dalam nota. Okay, so the question is the probability distribution X adalah di dalam table. So ini adalah yang kita panggil, yang kita buat tadi lah, probability distribution table. Atas tu adalah X kecil and bawah tu adalah dia punya probability. Okay, so ini adalah dia punya probability. So the question is determine the value of K, and then yang kedua dia suruh cari probability, dan yang C dia suruh sketch graph. Okay, so macam mana kita nak cari dia punya nilai K? So yang ni pun kita akan gunakan kita punya karakteristik lah, iaitu total semua ni mesti sama dengan 1.
Okay. Total probability of X sama dengan X mesti equal to 1. So maksudnya kalau kita tambahkan yang bawah tu dia mesti sama dengan 1. Okay, so bawah ni dia mesti sama dengan 1. So kalau kita tambahkan K tambah 2K tambah 2K tambah 3K tambah K tambah K sama dengan 1. So kalau ditambah dia jadi berapa? 3, 5, 8, 9, 10. 10K sama dengan 1. So K adalah bersamaan dengan 1/10. Okay, yang kedua disuruh cari probability. So since kita dah tahu dah dia punya nilai K, bolehlah kita cari dia punya probability. Okay, yang pertama adalah find the probability that exactly 2. Okay, so exactly 2. So exactly 2 maksudnya X sama dengan 2. Okay, X sama dengan 2. So kita tengoklah X sama dengan 2. So X sama dengan 2 kat sini, dia punya probability adalah 2K. So samaan dengan berapa tadi? 2K. 2. So K tadi lah bersama dengan 1/10. So dapatlah 2/10 sama dengan 1/5. And then yang kedua more than 2. So more than 2. So kalau more than dia tak ada equal. Okay, more than tak ada equal. Sebab dia lebih daripada 2 kan. So kalau lebih daripada 2, sebabkan kita punya X ada 5 kan. 0, 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. So kalau greater than 2, kita akan ambil 3, 4 dengan 5. Okay, so maksudnya X sama dengan 3 tambah X sama dengan 4 tambah dengan 5. So 3 sama dengan 3K tambah K tambah 3 tambah 4 tambah 5K. So dia akan jadi 5 darabkan dengan 1/10. K sama dengan 1/2. Okay, next. Find the probability at least 2. So kalau at least 2 ni maksudnya paling kurang pun 2. So dia adalah X greater than or equal to 2. Okay. So lagi sekali kita tengoklah. 1, 2, 3, 4, 5. So kalau greater than or equal to 2 sama macam tadi kan. 2, 3, 4, 5. So sama dengan X sama dengan 2 tambah X sama dengan 3 tambah X sama dengan 4 tambah X sama dengan 5. So kalau X sama dengan 2, 2K tambah 3K tambah 3K tambah K tambah 5, 6, 7. 7K so sama dengan 7 darabkan 1/. So dia lebih kurang sama macam soalan tadi lah. Cuma kali ni dia bagi dalam bentuk perkataan. So you kena tahulah. Contohnya kalau MOS 3. So MOS 3 adalah probability of X less than or equal to 3. So dia ada equal. So kalau at most 3 kita kena ambil berapa? Paling banyak pun 3. So kalau paling banyak 3, 3 termasuk 2, 1, 0.
So buatlah X sama dengan kosong tambah X sama dengan 1 tambah X sama dengan 2 tambah X sama dengan 3. Lepas tu carilah dia punya K, dia punya probability dia adalah K tambah 2K, K tambah 2K tambah 2K tambah 3K. Betul ke? So akan dapat 1, 2, 3, 4, 5, 8K. So 8 darabkan dengan 1 per 10. 8 bagi 10 apa? 4, 2, 4 per 5. Okay, and then 1, 2, 3. So 1, 2, 3. So 1, 2, 3 maksudnya apa? 1, 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3 adalah probability of 1 sampai 3. Okay, ataupun daripada 1 sampai 3 je lah. 1, 2, 3. So ni X sama dengan 1 tambah X sama dengan 2 tambah dengan X sama dengan 3. So ini boleh cari sendiri lah. Okay, masukkan sahaja dia punya nilai probability. Okay, and then next kita ada 1 and 4. Between 1 and 4. Di antara 1 dengan 4. Adakah dia termasuk 1 dengan 4? So kita tahu dia adalah 1 sampai 4 lah, tapi adakah 4 dengan 1 termasuk? So jawapan dia adalah tidak termasuk. Okay, sebab dia ada between. Between ni maksudnya di antara. So di antara 1 sampai 4, dia adalah 1 less than X less than 4. So maksudnya yang ada hanyalah 2 dengan 3 sahaja. So ni bersamaan dengan probability of X sama dengan 3 tambah dengan probability of X sama dengan 4. Okay, and then you tengoklah X sama dengan 3 sama dengan berapa, X sama dengan 4 sama dengan berapa, tambahkan sahaja dapat jawapan dia. Okay, so ini adalah antara perkataan-perkataan yang akan keluarlah dalam exam. Macam mana kita nak tukarkan perkataan ni kepada dalam probability punya bentuk. Okay, habis soalan B, kita tengok soalan C. Okay, so yang ini dah. So next adalah macam mana kita nak lukis dia punya graph. Okay, so kalau you tengok kita punya fx ni adalah 0 sampai 5. Okay, so kalau 0 sampai 5, so biasanya ni adalah fx ataupun probability of x sama dengan x. So ini adalah x. Disebabkan dia adalah discrete, so bila discrete ni dia akan macam ni je lah. 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5. So kalau kita ganti terus, tadi adalah K kan. So 0. So kalau 1 berapa? 1K Okay, 2K. So maksudnya 2 darab 1 sama dengan 2. So 2 ni adalah 2K. 2K adalah K kan 1 per 10. So dia akan jadi 2 per 10. Yang ini pun 2 per 10. Yang 3, 3K. So maksudnya 3 per 10.
Dan ini adalah 4 1/10. So macam mana saya dapat ni, kamu ganti je lah nilai K tu ke dalam kita punya probability. So kenapa saya tak tukar kepada bentuk yang lebih simple, sebab kita nak lukis graf. So kalau dia punya denominator ataupun bawah ni sama, lebih senang lah kalau kita nak lukis dia punya graf. So kalau kita tengok 2/10 lebih kurang 0.2 kan, 0.2, 0.2, 0.3, 0.1. So maksudnya sini 0.1 ataupun 1/10, 2/10, 3/10. Okay, yang pertama adalah kosong. So kosong kosong, 2/10. 1 adalah 2/10. 2 adalah 2/10. 3 adalah 3/10. 4 adalah 1/10. Dan 5 adalah 2/10. So ini adalah dia punya graf lah. And kenapa bentuk graf dia macam ni? Sebab dia adalah discrete. So kalau dia continuous, kita akan nampak dia graf yang apa? Macam ni lah. Okay, tapi ni adalah untuk continuous. Tapi rasanya kita tak belajar. Untuk continuous kita hanya ada discrete sahaja. So ni adalah dia punya graf. Okay, so itu sahajalah untuk hari ni. Hari Rabu nanti kita akan masuk kepada binomial. Binomial distribution. So kita dah habis 6.1, kita akan masuk 6.2 binomial pada hari Rabu. Okay, itu sahaja. Thank you very much and see you in the class.